Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya roibar 11 tarík, 8 mac, 2024. Careful channel or torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Atolla añárar nobi. Kiyá ita Allar gór fak zagattún thon sari far gorí Bormar zalem sorkar loi muhabala gorédde nizor hók tuadde, Ruáingar hók tuadde. Iín Ruáingar hók tuadde, tuáñra munafek ókkol Saudi Arab hozzar fún lagai dór goi diya. Aní do na, kilif iyan aní do sai. Abu Ammar nobi manibo, en hoiyé de kilif iyan aní do sai. Fottí kiyór dera dhahaiyum. Toi ena morot fua, toi ena bafor fua iyan. Kiyá de añárar nobi, Atolla añárar nobi. Kiyá ita Allar gór fak zagattún thon sari far gorí Bormar zalem sorkar. 2016 mazé 9 October or din e mariyóre zulumor doroza kúlibálla Allah subhanahu wa taala ye toufik diyé. Aziya onorár muntu bicí important uggúa video loi házir óiyi. Ze video niki onorá acá gorí céc foijjonto fúni saiban, yárfore kissú buzí fariban. Ar first ekkán onoráre video ziyán daháiyi, iín óilde zedún Rohingya zati dec bidecór mazé asón, ar Malaysia mazé zedún supporter gorónda asón, ar ziín kemor mazé asón, beggúnoré ei ekkán hotá hoibólla somódde. E Ataullar de, ar Ataullar uggúa maincé ziín niki hotábattára hoóil, nobi dawa goijjíl de, nauzubillah, Ataullaré. Ar Ataullaye 2017 salor mazé Allaye zulumor dorwazaré kúlibálla buli hoiyóre hodún hotábattára hoóil de. E hotá iínor mazé hozone maittíla de asé. Iínor fotibad hozone goijjíla, decóttun ar bidecóttun. Ziín niki Ataullaré nobi dawa goijjíl de, yiánor babute. Hoddúr iman ola, ar cádaran aziya ARSOr kissú misá hotábattára loiyóre ze báfe ei cúru goijjó, ar ziín niki onorá dhiya mazé ARSOye dhahañthi gorór buli hoiyóre dhoilla bodhoilla bána ókkol ettiyar gorón. Ítara bekkúnoré ekkán video loi házir óiyum tarálla buli, video gán onorá soón, yárfore kissú buzí fariban. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei iín óilde dhahañth ókkola. Yar age ARSAr fúañr duijjíl, tiya budolaya. Eçé ziín niki Ruáingga Bormáttu aizargói iínoré ei lal dhiya mazé gólai dhahañthi gorédde, cónna fati za asé taá iíne sulai lofálar diya. Toi itará bazái dedde ARSO lor buli hoi, duniyair mazé dahá de ARSO lor buli hoiyóre, e dhahañth ókkol iíne ki gorédde, suladde. Iín aziya áte náte forman óiye. Iín bekkín pablik. Eçé ARSO bái ende eçé gór bañdí diyé, eçé manúic tákera, iín óilde pablik. Toi iín óilde dhahañth. E dhahañth, ei kes asé na? Córom lar niki tuáñrattu? Manúic aní hoçé gólai dódde. Hé? Hó, hó. Lal dhiya, hé? Lal dhiya gólai diyédde. Toi lal dhiya ká gólai de, lal dhiya ma Mog bagi asé de tuáñra hoi no faro? Hé? Eçé Ruáingga thal asé de, Ruáingga gór bañdí diyé de zanos de no ne? Lal dhiya ká gólai dór. Hé? Itará nize baze hoiyé de, ARSO bolo zorai der buli hoiyóre lal dhiyar ikká manúic gólai der. Ei maincóre Ruáinggare dóñk diyóre usulaibálla wa. ARSOre eçé zodi aníyore zodi eille iíno sulai no faribó. Ekká sa. Sulai no faribó de yíanolla ARSO zorai der buli hoiyóre ikká golaiyóre sulat de iín niya. E dhahañthi úniya. Ún dhahañtha. Óiya. E thaingna feriyar mazé iíne dhahañthi goittó diri. E ikká so, siyara dehó. Nocór maiya aziya. Hattuc dahái dahái suri de hoida sulaita de. Ibá be dhoóñr goya. Matá sulót de giyói. ARSOye adom códori nogoródde yíanolla becá-becí hotá ókkol hoibólla buli mouka foódde. Ar ziín niki sóbi ókkol asé, sóbi códori nogoródde, bídiyo códori nogoródde, yíanolla eduggún hotá hoibór mouka foódde. Ahér-kar boddac gorí nofarónor baujude e onorár muúntu kissú bídiyo loiyóre házir ówa giyé de. Onorá iín saái baade buzí faribán hone dhahañthi goródde yían. ARSOre bekkúne duñraibólla buli, ducmoni goríbolla buliyóre, ARSOre ekkuare céc goríbolla buli ze forikolfona ókkol gorór, ziín niki dilor mazé bout kissú loiyóre boói táikko, iín dilottún dúidai félogói. honódin RSO-re kissú gorí nofaribá, zetún foijjonto Allaye e gurúf íbaré honókkán kissú nogoré de yían. Ze gurúf néki dinor uore otol táke, ar tará bekkúlune fottíek zone nizor decór mazé jihad goríbolla, nizor maa bóinaindór bodola loibolla, decór mazé kolimar fotokaré uraibólla bóli hoiyóre ham gorédde, mehénnot gorédde. Tarár uore ze andolonnún goríbolla bóliyóre boói táikkon, onorá iín dilottún dúi felóngoi. Ar e bídiyo gán bicí bicí cíyar gorón, zeéne manúice buzí fare. Ar zará néki endilla gán ókkol goór, óiya nóiya gán ókkol, misá hotá ókkol, iín bekkúne cúndor gorí diyan diyóre manúiccún sailon. Yárfore ar faille fottí ezone hañsé uggúa uggúa cíyar gorí don, zeéne buzí fare. Aziyar bídiyo óilde eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.